pam afa. N bɔhi shee pam. A bi a kam tiri a kam na ti zaya na bɛ chɛ ni bɛ daa ka. A nya a tum tuun shɛli maa, eh? Tuun shɛli a ni tum maa, Naawuni so n bɔhi shee pam. To a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, eh? A nya ni nya a nyari shɛli ŋɔ maa. N bɔri ni m baŋ sa ka a suhi a daa a daadua last. Domin ni nya ŋɔ maa, a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ku a. Lala maa alaafee. N daalaafee gbarai sheege n-nya a mi lala sheege m-nya a. A alaafa. A pun a yɛla ni zuŋɔ dabisili ŋɔ a nya bɛ yiya bee ti bi yi o yɛla? A dini yɛn yi nyini ŋɔ a dini yɛn yi n-ti a bi a bi mi a bi mi ninvuɣ so a ni yɛri yɛtɔɣa maa zuɣu. Bɔ na baŋ ya eh? Ya lamba mam maŋa eh? Bɔ ŋmani bɔ Dari che. so din boli Naawuni sheege n-nya so bɛ so bɛ yɛli ma ka n ku. Afa! A nya bi a nya bi naari wa o. N po Naawuni o di pahi. Man chaŋ tuma ni ka n ti da ni kɔhi ni n kɔhi ʒe ŋɔ mi. Ka a a a yɛla a ni to kuma. Dani a nya bi lala zuɣu. Hmm? Cross and die. Cross and die. Cross and die. Cross and die. A nyɛviya ŋɔ dibu ŋɔ baŋmi ni tiŋ yi wɔɣa nyama tiŋ be di tooni dinzugu malimi shili a dabisili kanna. Mommy, di kura, di kura, eh. Baby, baby, di kura. Baby, stop crying, baby. Mommy. Mommy, baby, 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 di kura, okay? Oh! Oh! Mom. Naawuni ni bɔri shɛli mom, di ni niŋda, okay? Grandma! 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 Grandma, Shima! Oh, Grandma! Rabata, rabata, rabata. Shɔɣu Grandma, zanti Naawuni. Grandma. Shɛga yiri bɛ yi ŋɔ. Shɛga yiri bɛ yi ŋɔ. N nya tɔɣisira n nya ti. Grandma, ʒinimi a ni ʒiɛli maa ʒinimi. Wai shɛga yiri. Grandma, ʒinimi. Wai shɛga ka ya yɔri bɛ yi ŋɔ. N nya tɔɣisira n nya ti. Amiyo, Alhaji ŋaŋima, amiyo. Oi, ba di ti ba ka niŋ kura zaɣisi lari wulala. Grandma, ʒinimi. Oi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Grandma, kura bana kuyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Grandma, di nyari salim, grandma. Mommy, it's okay. Grandma, it's saya. Alhaji ba. Alhaji nim na be mochiri polo mi na bi kuna. Mi be mochiri polo. Mi na bi kuna grandma. Grandma di kuura a malila sampaa nyɔɣu ni ka a lahi kuuri la. Grandma di mi ni tooi lahi kurigi grandma di kuura. O yi ka ya no aya kpa chɛriga a nyɛ ya yi ka ya a nyɛ n bini a nyɛ dabi wapiku Ni wani zaŋna ka a mini a zo. Ayi wai nyɛ waya n na kom mi anu ka wai ba n kuri da n ko ti da kom na. Nyɛ a ni je kurigibu maa, a mi a ni zaŋ eyebrow maa buugi a ninkani maa domi a je ni so baŋ a ni kurigiya. Dim ti jaamba, dim ma ni mi a tuɣili ma din do ba. Din bi nya a ti ka nya a duu n niŋ amiliya n kuli ti niŋ laa wuhiri ban daa daa doya n ka na niŋ maa min yɛli zaa ŋɔ. A ma maa ni diri wahala shɛli n chani niŋdi tabiri o taba maa nyin di jɛma bi na ti to o Naawuni ni bɔhi n zani niŋ amiliya kuli zaa ŋɔ din lan yɛli din lan yɛli. O ni yɛli ka a gbiin o maa, mali yɛlimaŋli ka o yɛli. Grandmommy, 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 grandmommy. A bi diri ko. Grandmommy, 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 grandmommy. Eh, grandmommy, grandmommy, grandmommy. Hey. Grandmommy, grandmommy yɛtɔɣa ku nyaɣisi ma. Mali ka yɛn bilen bura shɛ shɛ alam pai alam pai maa di ʒe daa pai. Eh, eh, grandmommy yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Ai, a ku bi bo doo kuli yaa. Ai, ʒɛmani taɣira. To. Ʒɛmani taɣira dama dee a na ku nyɛ polikoli ka grandmama yɛla ni a bom doo, a bom doo ka a bi bɔri ŋɔ maa. Eh, grandmommy, a nya o yili yi beni ka bɛ bi gbɛri di nima di niŋla kpatindarizana. Hey, lemna, lemna, lemna. Hey, ni, Grandmommy, grandmommy. Ya lan bɛ chana. Zaŋ bɛ tama, zaŋ bɛ tama. Ni, a zaŋ lo. Ya a chana. O n kaba n kari. Zaŋ bɛ ti sɔŋ, zaŋ bɛ ti sɔŋ. Sani ayama. Grandmommy, grandmommy. Kpatindarizana duu, kpatindarizana duu, kpatindarizana. Inspector. Nawa, ma lee yɛli yɛn kana ti bɔhi yin gba ka a ti a ti daŋ kana na shɛm maa. Oi, ti yuya. Bom yɛn na ti bɔhi ba. Tɔ, yɛlimaŋli, ti niŋ alahiziba pam ni kana shɛm. A bi nya a yɛli ni di bi tumi na ka a ti yɛn kamina ka ti kana maa. To yɛlimaŋli, a chandi maa nyaaŋa, so be yi ŋɔ ka booi o kuɣu sandaani. Ba shɛli a ni wuhi ŋɔ la, a ni wuhi o yɛla. O tumma duu. O tumma duu. Kuɣu sandaani. Ka ti zo paɣaba maa yino goori a nya. N-niŋdi kore. Yɛlimaŋli! N sulinsi mi soli wuhiya ni n nini n-nyɛ a bia bɔri ka a bia maa gba bɔr o ka yi zaŋ ba ti taba. Fitina kam a zaŋ bia maa ti ma, alaka kam a niŋ. Kari bia maa bahi ti na. Ka bɛ je ka zaŋ ba tam o liɣiri kootu maa ni, kootu maa ni ka vi daa bala ka m bi lahi di, amaa daa kuhi o buɣili ka ti kuna Fanta ti yɛli ni yɛl lɛli maa ku maag o ni yi ku tum tuuni ŋ-ŋɔ ka lahi chaŋ kootu ti nyari nasara. Ka ni o chaŋ ti bɔh o ka yɛl o paɣa suɣili o ni chaŋ ni o ku tooi chɛli li ka yɛltɔɣili ŋ-ŋɔ ka bɛ chɛri maa ka chaŋ ka o ti di o nyɛvili. Inspector Sagani. Fanta ni chaŋ o bi lahi kuna Rosa n-daa ku o ku o. Inspector Sagani. Din chɛ ka n wum ni a kuna ka kɔŋ ni n ʒiya ni a kana ti puhi ma ka yiɣisi na m-maŋmaŋ bala, biɛri shɛli din paai ma m-bala, ka shɛli kam mi tali a yi ŋɔ kalinsi n-daa chɛ o ti nyɛ bia shɛŋa ŋɔ n-nyɛ ma. To n zuɣu kam a yɛn niŋ kpe o nuu ni, man chɛli niŋ a tibili, chɛ ka o baŋ ka niŋ kuri yoli n-nyɛ ma. M bi yɛlimi ni a tumdi ka n ti a paɣa ka liɣiri m bia nya. Inspector. O wuhimi n ka so o yi pɔri ka bi yɛl o ni m bia nya ka o baŋli ka niŋ ka niŋ kuri tɔbu n-nyɛ ma. Sagani. Di ʒiɛmani gili o yaa. Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Yi bɔri li mi? Yi mi binshɛɣu din bala? Ŋɔ maa di nyɛla siɣim buyi. Ti malila yɔna ka chɛ kooshe. Yɔriba kooshe m-bɔŋɔ maa yɔna maa Dagbanli maa din bala maa. Din ka bɛ ŋubiri di mini dee bini ŋɔ maa bɛ yi niŋ vari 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 niŋ shɛli ni ŋmiri m-mali ŋubiri maa Dagbanli. Kooshe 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 kooshe. Wula kpe nyɛli zuŋɔ yi yi kpɛla taba zaa ŋɔ yi bi baŋ. Inspector. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Fake license kan kuma zaŋ o normal ka license. So bin sɔŋdi tiŋa maa ka gba yɛn use license shɛŋa din Hey, ŋuna su taxi ŋɔ? Hey, nama license la ka nya. Yi biɛri maa, yi faala niriba nyɛ fuya pahira. Ka wula ka a dun lo ka ka license? Hey, Mufida. Suma bɛ wala. Wa. Ka chaŋ family house ka bi nya. A to teeni n daa nya tapaɣa. Lala tapaɣa maa sandaani ka n daa bɔri ni n ti niŋ ka kana. Amia gba n daa niŋ shɛli din daa ti chaŋ ŋmɛ a tapaɣa maa. To amaa di ka taali. Zuŋɔ maa n timla sandaani maa. A mi ku deei sandaani maa a ni tooi ŋmɛ n gba zaa tapaɣa. A ku ŋmɛ a chɛ n taali ŋuna a kuli a ni kuri hankali yaa. Mufida dema. Mufida. Ai denda bo. Dema kuɣuli n bɔŋɔ. Dema. Dem kuɣuli ŋɔ. Kuli nabi chibi o zuɣu dema Mufida. Ku dem ŋɔ maa puli nima a puli a kuli labiri bi gbaagi o nimbili ŋɔ nimbili ŋɔ nimbili ŋɔ maa. Uncle, chiko dem ŋɔ dini n bara. Mufi. Mufi. Di nyɛ nachimbili suŋ maa ka ŋun doo ka bi labi kuɣuli maa. Doo ŋɔ ŋun simsimi ka a nya o ka o lɛbi a yidana. Hey, sister, zom nya. Eh? Amle pa nya. Pasal orang nya. Eh? Nya pa nya. Bukan. Eh? Nya. Nya bukan. Eh? Nya bukan. Eh? Di saɣaya boss labina a ni ku nya gbun shɛli mahim o di saɣaya. O yim so o paai so. A ni ku mahim binshɛŋa. Boss boss. Boss boss. Boss boss. Gama na. Sokam a ni mali tuun shɛli a bi diɛmdi li. Tuma ŋuna, a ni bɔri ni di ni shɛli n-gbubi a suhu daɣiri. Tɔ zuɣu, ti jɛla ŋun chani yoya-yoya ka bi bɔri ni tuun shɛli. Lala niriba yi ti be daa ni n-suhira, dama kum o kɔbiɛri so o tooni. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector. Yɛ ban kam tiŋ tuma kpɛŋɔ a yimya na. Sagani. Yimya. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Yi di ŋuni lebu biɛla. Yi paɣasari ŋɔ maa, bani lebu ŋɔ maa. Inspector Sagani. Yi bi yɛli ma, yi zaɣ yino kam ni nyɛ dahimbu yɔŋ. Yi wumda? Inspector Sagani. Tinim buo maa shɛli polinsi yaa ka a lee zaŋ kana ŋɔ bee a maŋmaŋ yaa ka a zaŋ kana? To din nyɛ polinsi yaa nyin bahi ti chaŋ ti kpa. Di mi nyɛ a maŋmaŋ yaa uniform shɛli a ni ye maa zuɣu ka ti yɛn zaŋ zo a. Di mi nyɛ a malila yaa ti yɛn ye n uniform maa. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. N yɛn wuhimi ka a baŋ. Yaa maa, di kul benimi ka chɛ piriŋ tali. Inspector Sakani. Inspector Sakani. Ka maŋmaŋ yɛn zaba ka ti ŋmala mani kuwa. Inspector Sakani. Inspector Sakani. Inspector Sakani. Inspector Sakani. Inspector Sakani. Nɛma ba. Nɛma ba. Jimi jimi jimi. Sisan nɛma ba. Inspector Sakani. Songarso. Inspector. Duniya ŋɔ masoyi gariso songarso. Sakani. Lala nyɛli duniya ni songarso. Inspector. Duniya ŋɔ masoyi gariso songarso. Sakani. Lala nyɛli duniya ni. Ayi kuuni la Next time, yi ti mahi pahi lala ka n yaa yɛn tum tuma police authority dini mi yɛn tum. Ninkuusinim ban pun gari. Inspector. Shɛli mi yi do wuntaŋa, nɛma shɛli do maham gulli. Sakani. Baŋmi ni tiŋ yi wɔɣa, nyama tiŋ be di tooni. Inspector. Sakani. Duniya ŋɔ masoyi gari so, so n-gari so. Lala n-nyɛli duniya ni so n-gari so. Duniya ŋɔ masoyi gari so, so n-gari so. Inspector Sakani. Inspector Sakani. Boss, yɛtɔɣa shɛli n muɣisi ma n bi gbiri lala yɛtɔɣa maa zuɣu. Cross and die n ku zuɣu. I no dey sleep well. Allah. Wula. A nyɛ cross and die yaa. Tishino o yɛn hijack la Tamale bee Ghana. Soli mi kani la. Ti ku tooi be yiŋɔ bee ti ku tooi be Ghana. Yiɣɔ yina o yɛn kana ti hijack di bi tooi niŋ. Dagban beni ni zuɣuli ka yoli din ku beni. A baŋ lala bɔ a kani ti gba kani. Zuɣu ka a chaɣ ti bo soya n yihi o dunia yili. Ka di hijack Tamale maa. Ka o ti kun ka o ya kaman di zuɣu ka yɛn ka a ti yɛla. Ti ŋmani nya, munafiki nya, ka yin daa ni ti yim ti yɛla ni. Zuŋɔ ka ti lan malila ti niŋ wula? Ka ti lan yɛli ni ti yihim o nyɛvili. Boss, yɛtɔɣa maa zuɣu m bi gbihira, m bi gbihira. Because boss, hali ka Naawuni zuɣu a nyɛ yiŋɔ zaa ti mali Jack ŋɔ Naawuni bɔhim ma. Girls! Boss! Boss! To zuŋɔ m bɔri ni yi baŋ ni ti mini Cross and Die ti zaaha nyɛla zaɣ yini. O ni tooi yuusi ti, ti gba ni tooi yuus o. Dinzuɣu m bɔri ni yi mi lala. Di ti miya ka n ka yoma n kpaŋ ya maa ka yi paag o, yi paag o faako yi kan ya na. Boss, lala n-nyɛli, ti wumya, a ni ku yɛli shɛli din ka chɛ n-dola. N mabia m-bala. To amaa ni yɛn yɛliya shɛm, chamiya ti organize Kanaana maa. Boss, ya yi chɛ o! Ka bɛ kpe daa ka ti nya laɣ shɛŋa su ti suriti ni. Boss, ti wumya, ti wumya, boss. Amaa ka n wummiya, yi wum alarm shɛli din ŋmɛri maa. Yi ŋɔ inspector pali so bini tahina la, o nini bi do tiŋa. N zo yɛn ya ba ni bɛ niŋ bi careful. Ya ciao boss. Ka daa nyɛ mi gba. Ka gbubi bihi. Ka kana ti yɛn kpa ba naŋgbankpala. A mi ni ti ni nya malaiku ni yɔŋɔ. Kuli ya tamali maa. Ka malaiku nim mi yi ti gbubi yɛtɔɣa bɛn diri dari, ninsal mi yi wula n-garigi ti Wa kpiŋ maa. Wa kpi! Boss! Inspector Sagani, dim suɣulo Old State ŋɔ n-shee bɛ a tum tuma bahi. Di zuɣu din pa nyini n-kana ni a ti faai ti bahi bɛn ku ti di zuɣu zom Naawuni niŋmi yomyoma kana ti faai ti bahi. Ti bi lahi mi ti ni yɛn niŋ shɛm. Bahimi suɣulo ti suhuri a mi. Nyini yɛn faai ti bahi yiŋɔ, nyini mi n-nyɛ binshɛɣu kam zaaha yiŋɔ. A ni kani binshɛɣu ku tooi niŋ, so zom Naawuni niŋmi suɣulo. Kamina yomyoma ti faai ti bahi ka pala a din chi pam. Zom Naawuni ti suhuri a mi. Ɛɛ bahimi suɣulo, ɛɛ bɛ be nimaani bɛ beni. Bahimi suɣulo din pa nyini bɛn ku ti ya polo ka a be. Ok to kamina yomyoma zom Naawuni niŋ suɣulo. Inspector Sagani. Thank you. You can run. But none of you can hide me. You see? Ye yi to kugi. Amma yi so ku to sɔɣima. Inspector Sagani. N bɔri ni m baŋsi ya ka yi baŋ ni yi niŋ bia yiɣisi m bia jalim ka ka bukaata shɛli din ni tooi sɔŋ m mali biɛhigu Ghana tiŋgbani yaangi zuɣu bahala fitina ka yi chaŋ bɔri tiri niriba. To zuŋɔ yi ʒe zaashee shɛli ŋɔ maa, bɔ n-yɛn faai ya bahi ka kukola bi nyɔɣi yi ban ʒiya ŋɔ maa zaɣ yino kam? To amaa n yɛn baŋsimi ka yi baŋ ni bia yi ku kundi o nini yɛrilim ka wula, ban gari o benimi ka dom mahim. N na to arrest zaɣ yino kam, to amaa n yɛn chɛn ya mi ka wuhiya kɔbili ka yi baŋ ni kɔbili benimi ka ti chɛli ka doli Ghana law. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Cross! And die! Cross and die! Cross! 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 Cross and die! Cross and die! Cross! Cross! Cross and die! Songarso. Cross and die! Cross and die! Cross and die! Cross! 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 What did you do? What are you going to jama? Hey! Bala the boss. What? Bokuo bokuo. Police man arrest Oshama bokuo. What? Inspector Sankare. So police officer kana jama. O paye o tu o kama bo. Hati jeso ngbara. Boss, minimum gbago jango bun kuo. Do la po palima o bu dembe tuma. O ne te mino mba yimo. Eh, o yet shamba. Ross. Ka fata ba. Ka ba ta kubi. Wasanda. Ke gara boy kana kan ti mino. Ki la po se shima. Dubia. Eh, yes boss. So wono yule. Nan ka fra bombo ka yura. O ku to dire yo ka gum. Ai, ni ko ko ma ai ni ke. Na. Na. Mimi dalil shi ne ta. Eh, Masaka ngba, sọ̀rọ̀ masaka, masaka dia off duty. Yo, eh, Lọ́mọ ti mi de ta, ma ba mi de. An yɛrɛ tɔgɔ sɛ an da understand tɔgɔ sɛ an yɛrɛ ma. Ai, yimro mi e ko ki ba no wa, o ne wa la. La ko yela. Ani ke wo ke ma ni to. Wo ka tari. Ka mo ma ko la ne ma to ko yela ni ke. Ke ka ma. To ama de ne dan kan yen santi. In ba ni fu soma, hein? Kan ni fu so ba ka dine yamba. Aba, hein? Ani mi tu. Ma. Iba, hein? Ibo ne ire dunia dunia kisi. Ni fu yino so. In ba ni fu soma, hein? Kan ni fu som par 2 minutes. Ya la sales ba ma. Be bo ne kenda. Na o ke te ma. Iba ka gba o ke te ma. O ki ke gba ko na. No kan. Na o to ma no kan, ma ta ka gba ko gba ko. Ma ke ko ta ti ma. Eh to. Masaka ne. Mbo sakani. Mbo za sakani. Inu biani, inu kani. Bin doli taha inspector police kuma. Yi bɔri ni yi yɛli ti ni ŋuni n-gbaagi o. Inspector! Inspector ka gbaagi o. Yi mi ti sachi ni nyɛ shɛli. Yi mi ti sachi ni nyɛ shɛli. Abu, officer. O ni gbaagi o maa, yi di yiri o mi ni ka bɛn gbaari so m-bala. Amaa ti di ya lahabali ni yi baŋ, a ni lala n-zo maa, Gentle Jack, o bi kpɛri sasi maa ni. O kpe sasi maa ni, chɛ ni da. Yi mi ti zuɣu ni nyɛ shɛli, ka mi ti tumtumsa ni nyɛ shɛli. Aba, wai, ti tuma ti bɛ. Di lee lan bɛni ka yɛn yɛli ya ni inspector palli ka bɛ tahi ba. Ŋun o ya ŋɔ ŋun chaŋ bɛ ŋɔ, o lama. Ina n-lee nyu o n bɔri ni Tamale lɛbi zaɣ bila zaɣ muɣilim bili kaman cells ni be shɛm maa. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Yi yaŋɔ zaa ti ka Jack m-pahila Gentle Jack. Inspector Sagani. Inspector Sagani. A ku nya Jack! A fɔŋ ni ka a nya Jack maa. Tinso! Madalla. Alaafee ka pa alaafee n-tahi ti na. A ni a sani niŋ binshɛɣu sɔŋ maa, di nyaŋ a yaa pam. Di nyaŋ a yaa pam. Ti sa ti a jilima pam, ka tɛhila jilima ninsal n-nyɛ a. Amaa a ni gbubi boss nti paai tam shɛli maa, no, di ŋmanila yɛtɔɣ shɛli bela a suhu ni. Biɛhigu ti ti jilima. Ti ni tirila ŋun tiri o ŋun tiri ŋun tiri o maŋ jilima, ŋun ka ti tiri jilima. A gbaaya? Eh? A ni bɔri ni tambali lɛbi zaɣ bila, eh? N-ta nyin buɣisim a ni buɣisiri binshɛɣu maa. A wumya o ni mali shɛli ni n-ta m-bala. Inspector, n tiri a lahabali ni a baŋ ti ka jilima pam. Ti mi ni sa ti a jilima shɛli maa, a kpalim ka a jilima ka ti niŋ maa. Binshɛɣu din sa niŋ maa bee a ni sa nya ka ti kuui maa, ti pala ban zɔri dabiɛm ka kuui. Amaa m baŋsiri a mi ni Gentle Jack bi kpɛri kpi. A yi niŋ mistake ka o kpe kpi, Inspector, ti ŋme police station ka ŋme n-ta. Inspector, a nya yɛtɔɣ shɛli ti ni yɛra ŋɔ maa, ti bi kabila ti manim yaansi zuɣu ka dira lala fiila n-tira ŋɔ maa. Ti baŋsira mi daa baŋ a yi kpɛra tiŋ ŋɔ, a bɔhirimi ka bɛ bɔhi ti ni bambɔŋɔnim yɛtɔɣa ni nyɛ shɛm. Bɔhimi inspector kurili ŋun daa pun kpe yɔŋ ŋɔ yɛla ti tumtumsa ni nyɛ shɛli ka a mali shɛli paari tuma maa. Di muɣisi ba zaa n-ʒiya ti lihiri inspector n suhu nyirimi, n suhu nyirimi. Alibata di niŋ ka din taagi na a yi. Inspector Sagani. Inspector Sagani. M pa ninvuɣ so yi yɛn kpɛla kpe nti yɛn yub o. Yi niriba tiŋ police. Police station ŋɔ maa, man ni tiɣi niŋ. Inspector Sagani. M bɔri ni m baŋsi ya ka yi baŋ ni a yi timdi limama gbunni, a ni ti tim laandani gbunni ka o mola ka dunia zaa nya a. Yi ni daa niŋdi shɛm maa ka ba ni nya ma. Inspector Sagani. Di zuɣu chamiya nti yɛli ninvuɣ so ŋun tim ya na maa ni n kana maa, yi bi find it easy. N kamina bɛ transfer ma kpe ŋɔ ni n ti fight for justice. Justice. Fuck! Inspector! Hey! Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. Inspector Sagani. So n gari so Dunia ŋɔ masoyi gari so so n gari so Lala n-nyɛ li dunia ni so n gari so. Hello? Hello? Inspector? Yes, sir. N bɔri ni n yɛla yaa. A nya a ni gbaai ninvuɣ so la? Yes sir. Ka a gbaari so m-bala maa. M bɔmi ni n yɛla, m bɔmi ni a yoog o pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ, m bɔri ni o lan paai 2 mil cells maa puuni. But sir, a mi n zo nim maa bɛ tum chuuta pam. A'a, yaa yoom o bahi, ku yooi bɛ n-kana ti deeg o. Sir. Alright. Mo bɔ ni o ka ka number gbara o. Okay. Okay, sir. Mali ŋuna ninsal ku tooi zabisi yɛlimaŋli zuɣu ya. Bɛmbɔŋɔ tumdi ninvuɣ jɔli n-yiŋɔ tiŋgbani ni. Bɛ ni chaɣ salima kɔŋgɔm. Niriba ku tooi gbaai daadam ni yoomo. Sergeant! Sergeant, ti ni daa gbaagi afa so la, zoma zaɣ jii ŋɔ zaɣ bɛ boli so ni Gentle Jack, cham ti yooi o tiŋa. As you wish, sir. Zɔri a niŋ zuɣu suŋ pam n kpɛm maa ni yooma m mi ni yɛli a niŋ zuɣu suŋ maa O ni yɛli ni yoo maa zuɣu suŋ ka yɛli ni a niŋ ya maa, to amaa a bi niŋ naai. Dama a yi yi nti baŋ biɛhigu ka taɣi biɛhigu, zuɣu suŋ ka a niŋ maa. A mi yi nti labi pili biɛri shɛli a ni be ŋɔ maa n-be yiŋ maa ni, ka yi ti labi gbaag a. baŋ ni bia yi ʒi din chihira, ninkurigu n-wuhiri o. Ka wula ka a ti kana ti boli na yina? Yɛtɔɣa shɛli m-muɣisi ma ka n kana a sani maa. Kaman wula yɛtɔɣali? Like bɛ niŋ ma lahiʒibisi wula ka a nyɛ police maa kaman a mini so ni ti ku zabira di ŋmanila kaman a ka yɛlimaŋli ni ba di mi di simsi kaman dee like a mini so ni mali kaman a yɛn zabi zabili kaman ka a mali right din ni. Di chɛ ka n zabiri zaba bee n gbahiri niriba ka ti ʒiya ni n ka right maa bɛ yila shɛli. Ninvuɣ shɛba ban nyɛ bibiɛhi kpe ŋɔ tiŋgbani ni maa, bɛ niŋla hankali ka zaŋ bɛ maŋsi n-chaŋ ti naai noli ni IGP, a mi ŋun mi nyɛ kpɛm ni mani polin tuma ni. Di zuɣu saha kam ka n yi ti gbahi ba m pirila bɛ mini IGP mali naŋgban yini zuɣu, a nya ka dunia ni bɛ nya bɛ taali ka IGP yɛn ni zaŋ ba bahi. To amaa a yi ku toori kom biɛlabiɛla niŋdi siŋ ni, din mali dabisi shɛli din yɛn pali. Dahin shɛli bɛ mini IGP maa zaa di gbunni ti yɛn viigi, dunia zaa ni nya yɛlimaŋli din bala. Inspector! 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 M bɔri ni n yɛla, nyini inspector, anabi shɛli je n-nyɛ a nyini. A pa so. A bi transfer la bahi ka bi tooi maagi amaŋ tum tuma ka ka di naan di ba I don't deserve it. Eh? A chibili maa ni bɔha bɔha niŋdi shɛm maa. To ti bɔri na baŋ eh? Ni bɛ zaŋ a na ni a ti tum tuma eh? Ka a ʒiya yɛn niŋ shɛm n-tum tuma maa, a bɔhirila IGP ka bɛ wuhi a bɛ ni tumdi tuma maa shɛm. Nyam ʒiri. Ni inspector, a chɛ inspector Dagorili ka paai ka a zaŋna ti ʒiya maa. Ʒirila ni nya ka so nya chaŋ bo. To a yi diɛmdi ti, a ni labi a ni yi shɛli na. Nyini ti mini ban tumdi o. Ti mini IGP nim tumda. Yi ku tooi disturb ti nim. Hatta na bin mali soli o. Inspector nim kara Inspector nim kara yɔɔ bi zo chaŋ ti ni disturb kariba yɔɔ bo. Ka ʒiri m-bɔŋɔ cham maa ni ka so nya. Inspector Sagani. Inspector Sagani.